Iyâ, gung-sènggungan, yâ, Pak. Bânnè nyinggung, nabrak nyamana, Bu. Nah, mau entara kan. Sè muncul kabar sè lakè, Pak, roke maminya'an. Minya' campur pello, arèya. Pardhit pangak nèka sampèyan, nè muncul kabar sè lakè, jinjuna pasang, arèya. Alessa pasang, beddhâ'ân. Ya Allah, mon terro ka acara èpapotè, mon. Bâdâ, Pak? Bu, bânnya', Bu. Paraghi, paraghi, Bu. Ibâdâ bân lakè, Bu. Sala sampèyan mon dhân paraghi nèka bân sè lakè sampèyan ollè ghânjhârân, sè lakè insyaallah ta' kèra ajhelling ka rèng binè' laèn. Kaulâ serrèng ngabâlâ è man-ka'dimman. Rèng lakè nèka mon terro ta' abinèya polè, ghâmpang carana, Bu. Ta' osa jhukonaghi. Ta' osa lèntrè'. Terro ta' alakèya, terro ta' alakèya polè, coba. Terro ta' abinèya polè lakèna sampèyan. Èngghi. Napa, Dek, napa? Pakai nyanyi, kok. Oh, buat. Mon è roma kennyang, kalowar ta' kèra ngakan. Kèng mon è roma èpalapar, è lowar apa polè nemmo ko' ajâm, nemmo tèkos yâ ompa yâ. Sè dhâddhi bhândhingnga saporana bulâ ngibâ bânnya' kèko. Ngako. Beb. Baby. Ayang. Aa. Ee. Lho kan? Mon papi, mami. Mon abi, umi. Mon aa, engkret ya. Mon ghi' anyar, aa, ee. Mami, biar tidak ketahuan tetangga, saya balik panggil Mima ya. Iya, papi saya panggil Pipa. Ada nama spion. Perasaan dong. Mon ghi' cal-pacalan. Andi' ana' ètto, maoba mangkacong. Kan ghi'? Oh, waduh, mon ghi' anyar. Mon ghi' anyar. Gunung tinggi kulalui, bola, bola. Iyâ, mon ghi' anyar, iyâ, iyâ. Coba èkku sè omor 5 taon. Èkku laguna è dâpor. Bagai diremas lengan, sakitnya hati. Kanjeng Nabi, ta' anyar, ta' laju, ta' toman masakè' dâ' ka rajina. Mangkana, sèra saos kaulâ bân ajunan. È ka'dimma kaulâ bân ajunan. Kalau mengikuti baginda Rasul, insyaallah kaulâ bân ajunan bhâkal bhender, insyaallah kaulâ bân ajunan bhâkal saè. Amin. Allahumma. Mungkin hormat bhâdhân kaulâ dâ' ajunan. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para sepuh pinisepuh, secara khusus dan istimewa jajaran aparatur pemerintah di wilayah RT 2, RW 5, Atoran, Kelurahan Bugih, dan seluruh panitia penyelenggara Zikra Maulidir Rasul, Jam'iyah Hadarah, bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin bân ibu-ibu muslimat sè hadir, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân samoghâ'â ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Sè partama, torè kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor dâ' Allah. È kasempadhân samangkèn kaulâ bân ajunan bi' Allah ètakdir alèngghi apolong è ka'dinto tempat dâlem kabâdâ'ân sehat wal afiat. Dâlem kabâdâ'ân alako ta'at dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Samoghâ'â lèngghi apolongnga kaulâ ajunan è kasempadhân mangkèn dhâddhiyâ parantara kaulâ bân ajunan èkapolong bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Sadhâjâ sè hadir, samoghâ'â termaso' dâri kalompo' bân golongan sè ollè syafa'at. Yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim. Amin. Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmolja'aghi Allah, di Amerika sekitar tahun 1970-an, Ada salah seorang ilmuwan bernama Michael Hart. Beliau pernah menulis buku dengan sebuah judul 100 Tokoh Berpengaruh di Dunia. Dari 100 tokoh berpengaruh ka'dinto, yang menjadi urutan paling atas, manusia paling berpengaruh, manusia yang paling membawa perubahan, manusia yang paling banyak diikuti, dan manusia paling banyak dikenal, dia menulis yang pertama adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya, oleh para ilmuwan dibahas, anapa Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto mè' dhâddhi tokoh berpengaruh yang paling utama dan pertama. Bahkan setelahnya itu muncul lagi buku dari Amerika yang berjudul Muhammad is Super Leader, Super Teacher. Artèna, padâ ta' tao. Sè pentèng ngapal kan sadhâjâ. Dhâggi' tanya ka Ki Baidowi, Ki Baidowi ini kan MM. Napa MM? Hah? Mengmeng. Mengmeng Ki Baidowi. Hah? Ki Baidowi, ibu-ibu lagi Baidowi. MM mengmeng. MM nèka mondar-mandir. Oh, boleh ya, Mbak. Muhammad is super leader, super teacher. Muhammad adalah pemimpin terbaik. Muhammad adalah guru terbaik. Apa itu guru? Guru itu kalau kata orang Jawa digugu lan ditiru. Bisa ètoro', bisa ètèndhâ. Artèna, guru yang sukses itu adalah guru yang bisa memberi contoh dan menjadi contoh. Akhèr zaman mangkèn bânnya' orèng bisa aberri' contoh, tapè ta' bisa dhâddhi contoh. Bhâjâng, bhâjâng, bhâjâng. Sè ngoca' kasèyangan sobbhu. Bânnya' napa tadâ'? Sodako. Dhunnya nèka ta' èghibâ matè. Sè ngoca' cerrè'. Lerres kok. Nèka ngoca' lerres ajâriyâ ghâbulâ, Bu. Ghulâ ta' patè cè' cerrè'. Mon sajân ka janda, ghulâ lambâ'. Apa janda, ayo, ayo. Kan sè mènta bintang bân bulân. Kèng jhâlânna tako' ta' dâpa'. Kèng mon karo mènta sepèda Mio, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Seseorang mampu dikatakan sebagai pemimpin yang luar biasa, itu adalah pemimpin yang bertanggung jawab, seorang pemimpin yang lebih mengedepankan rakyat daripada dirinya. Itu pemimpin. Pasal Nabi Muhammad mampu dalam kondisi memikirkan rakyatnya lebih diutamakan dibandingkan kepentingan dirinya. Itu jadi para sahabat. Ada sahabat namanya Sidina Umar bin Khattab. Sidina Umar bin Khattab ka'dinto, hadirin, adalah salah satu pemimpin, meskipun dia keras, meskipun tegas, tapi Sidina Umar bin Khattab ka'dinto sering nangis. Kenapa? Karena Sidina Umar bin Khattab diangkat menjadi khalifah. Apa-napa? Tako' ta' amanah. Menjadi pemimpin itu tidaklah gampang. Apa-napa? Karena kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Tanpa menjadi seorang pemimpin, tanpa punya jabatan pun, kaulâ bân ajunan pemimpin di setiap tempat, lakè pemimpin dâri ana' bân binèna, binè pemimpin dâri artana lakèna, ana' pemimpin dâri abâ'na dhibi', bân bhâkal èmèntè pertanggungjawaban. Manabi kaulâ bân ajunan belum tentu mampu bisa mimpin abâ' dhibi', kadhi napa mimpin orèng bânnya'? Mangkana, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika menjadi pemimpin, beliau bukan mengutamakan dirinya, bukan mengutamakan keluarganya, tapi mengutamakan umat dan orang yang dia pimpin. Mangkèn bâk tadâ' sè nga' nèka. Èngghi napa èngghi? Ya, nyamana wakil rakyat. Rakyat ta' adâ' wakil sè nompa'aghi mobil. Ya, nyamana wakil, kan mewakili. Dhâddhi rakyat ta' osa mobil sè nompa' wakil. Lah, Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah, Nabi Muhammad pemimpin luar biasa dan guru luar biasa. Kenapa kok demikian? Tadâ' dhâbuna Nabi Muhammad ka'dinto sè lo' ètoro' sareng manossa. Makanya dinyatakan Nabi Muhammad ka'dinto adalah tokoh berpengaruh urutan pertama. Sadhâjâ sè èparènta bi' Ghustè Kanjeng Nabi, mangkèn èkalako kabbhi. Ya, bâdâ sabâgiyân sè lo' atoro', bâdâ la buru kal-mangkal. Mangkana jhâ' èssèna dhunnya kaè soro bhâghus kabbhi, ta' èngghi, Bu? Jhâ' Allah nèka aghâbây sowarghâ, aghâbây naraka, mon pas kabbhi bhâghus, mon pas kabbhi beccè', naraka lega. Bâgâna èngghi. Dhâddhi, Allah nèka sengaja manossa nèka èbhâghus kabbhi ta' mungkin. Jhubâ' kabbhi ta' mungkin. È jhâbâ nèka dhimèn ada salah satu kiai Lirboyo ingin dakwahnya menghapus kemungkaran. Ca'èpon salah satu kiai, "Ya, mon jhubâ' jhâ' èpadâddhâ kabbhi, ya, ayat naraka kodhu hapus." Jhâ' rèng Allah aghâbây bânnè karo sowarghâ. بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. Allah. Allah. Ghu ta' ngèkèn rèng matè mon dâ' iyâ, Bu. Allah. Ètekket konco. Orang-orang yang melakukan maksiat dan berdosa kepada Allah, Allah janjikan neraka baginya, dan barang siapa yang taat dan melakukan ibadah, menjauhi larangannya, bakal maso' sowarghâna Ghustè Allah. Sallallahu alaihi wasallam, ahli sowarghâ kabbhi. Amin. Ahli sowarghâ ta' kèra tandhâna, ya, apa? Èngghi napa èngghi? Ghi' nangghina saragaman, ghi' nangghina ginjuwân, ghi' nangghina beddhâ'ân, ghi' nangghina masanalès. Jhâ' nèka, Ka'. Nèka. Pangajiân maghi dhâggi' ngalama pokol 10. Nèka mon ta' dhâggi' marè pangajiân, ta' kèra bhujâng Isya. Arapa? Tangghung sè aodu beddhâ tako' ngalto. Jhâ' èpelpel. Mon pas sampè' èghibâ odu, lèbur maghi alis, mon ta' biyarè, ya. Jhâ' rèng sè masang alis sèttong tèghâ, èlang, koncong kok lo cellang. Hahaha, ya. Jhâ' bhâghellâ è bun-budi, bâdâ sè lo' akèkep sakalè. Arapa? Ginjuna tako' ngallè. Kancana maghi akantè, lèbât dimma, Lè'? Yâ, yâ, yâ. Ta' napa, Bu. Rèng binè' nèka jhâ' rèng lakar kennengnganna hiasan, yâ, Bu? Lakar padudin maraddhin. Ghulâ pessen setiap pangajiân. Rèng binè' din maraddhin nèka ya torè, parabi, toman. Mangkèn nèka zaman akhir rèng binè' bânnya' maraddhin mon kalowara roma, muslimatun maraddhin, mantan maraddhin, acara koleman maraddhin, è bengkona maraddhin dhâddhi. Mon kalowara saragaman, kalambhi kodhu aobâ, kèng mon neng bân sè lakè' daster taon 70 sè lakè'. Kè'-keppè' ngalobâng, bulâ kè'-keppè' ngersem nang dhunnya. Maraddhin kalowar kèng compo' torè rabâdhi, Bu. Kok sè kèng sè lakè' dhâggi' pas adâ rèng binè' tatangghâ sampèyan pas ghighir. Rèng lakè' mata keranjang. Dhâddhi mata keranjang sè è roma ta' kowat sè ngabâs. Jhâ' mojhur-mojhuran nga' ghellâ' roma kalowar terro malem ta' mandi sakalè. Ambo. Sobbhu langsung ka dâpor. Rè'-narè', terros karo bâ-kombâ. Jhâ' mangkè bâ-kombâ kalambhi ta' mandi. Hahaha, iyâ, Pak. Oke, gini, jhâ' onjhâng kèya pun singgungan, ya, Pak. Boleh nyinggung, nabrak nyaman, ya, Bu. Mau entara kan. Jhâ' mon jero kabar sè lakè', makhluk yang ngaminya. Anehnya campur pello, arènya. Pardhi pangak nèka sampèyan, mon jero kabar sè lakè', jinduna pasang, ya. Anessa pasang, beddhâ'ân. Ya Allah, mon terro ka acara èpapotè, mon. Bâdâ, Pak. Bu, bânnya', Bu. Pardhi, pardhi, Bu. Èbâdhân bân lakè nèka. Sala sampèyan mon dhân pardhi nèka bân sè lakè' sampèyan ollè ghânjhârân, sè lakè' insyaallah ta' kèra ajhâlli ka rèng binè' laèn. Kaulâ serrèng ngabâlâ è man-ka'dimman. Rèng lakè' nèka mon terro ta' abinèa polè, ghâmpang carana, Bu. Ta' osa jhukonaghi. Ta' osa lèntrik. Terro ta' alakèya, terro ta' alakèya polè, coba. Terro ta' abinèa polè lakèna sampèyan. Èngghi. Napa, Dek, napa? Pakai nyanyi, kok. Oh, gua. Mon è roma kennyang, kalowar ta' kèra ngakan. Kèng mon è roma èpalapar, è lowar bâ'na polè nemmo ko' ajâm, nemmo tèkos yâ ompa' yâ. Bâkal la. Mon è roma la èpakennyang, jhuko' ghârrâ asli. Nah, sè cè' jhâbung, kan ta' nyaman, ca' oya. Kèng kennyang. Coba kalowar padâ bâri' ko' sapè, bâ' adhâ'âr sampèyan. Ta' adhâ'âr mon kennyang, Bu. Kèng mon padâ dhuli pas melkot dhâddhi sampèyan. Èdhuli polè pas napa? Apa napa pas bherrâ? Iyâ, sè lakè' ta' abinè kopètèng, Bu, napa? Iyâ, Bu, napa? Cuma kopètèng ngejentang sendiri. Tegghu' tanangnga sè lakè'. Sampèyan tegghu' tanangnga sè lakè'. Tanangnga sè lakè' tegghu'. Tasaqatat dzunubuhuma min baini khilalihima. Kèng tegghu' tanangnga sè lakè', nyapcap dhusana sampèyan dâ' sakalè, Bu. Amin, Bu. Cengngeng. Mangkè paddhâng ajâ ro teman nomor ghânteng rèng bhuju. Kalau aku tuh sakalè. Tegghu' tanangnga sè lakè' nèka lho. Nyapcap dhusana. Nyèyom ka adâ' ka sè lakè'. Nèka nyebut kitab Adabul Mar'ah, adâ' tulis sampèyan. Padâ bân nyèyom Hajar Aswad, nyèyom sè asli sampèyan. Mangkèn 15 arè 35 juta. Mon lagi tang-taotang, anu napa lagi otang terro-terrowan nyèyom Hajar Aswad bisa. Mon è roma bâdâ sè gratis umroh. Bânnè karo sè ngodâ mangkèn babinè jâ bâdâ. Molè saarè balakè. Ragu cèdhâk. Aduh, apa? Iya, iya. Ragu, iya, iya. Mon la ètemmo cèdhâk, tegghu' pasekken mobil. Pak, ngoca' sè nèka sampèyan, Pak. Nawaitu. Nyèyom Hajar Aswad. Lillahi ta'ala. Mon ta' tèngghi sobbhu jhâ' ambuwâghi tot-soroto. Apa na polè balakè la karna jelleng polos. Asli cè' aswad dâli. Kongguan. Arè kan nyèyom. Mon sampè' ngajhâk ka adâ' sampèyan. Padâ bân aziarah ka Mekkah bân ka Madinah. Mon ngajhâk ka adâ'. Polè pangajiân. Wong cè' èkènga, itu ditanya, "Lesso, Pak?" "Arapa, Lè'?" "Mènta ater apa?" "Iyâ, ma', Lè', jhâ' malem." Terro-terro ka Mekkah Madinah. Mon sè lakè' ngajhi budi-budi, bah, nyampit. Apa na polè ka Mekkah, Lè'? Mangkè ka Messer, ka Jawa, Pak. Ajâ pon bellu, Bu. Kol tu malem, jâgâi polè. Kak, Kak, mènta cè' lesso napa ajâ mangkat, pas kalian mandi, ya. Jangan sè lakè'. Mayu, mayu, Pak, nginep bisa itu. Sobbhu masjid adzan. Sholatu khairum minan naum. Kan sè binè', Kak. Oh, kita abâjâng pon ajâ entar sekalian. Kan sè lakè' adâ' tompes pesawat. Ya, bukan numpak pesawat, kuda, pas ya, Mekah. Ada, sampun. Hah? Becak pesawat. Apa ya, ghellâ' taon? Hah? Ya bilang tak tahu. Kamu lihat aja, kamu lihat aja. Sapa tuh kamu nyemak lagi? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli. Lah, makanya Rasulullah itu diutus dari jenis manusia. Ya. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Laqad ja'a, ongghu-ongghu dâteng. Dâteng, ongghu dâteng. Dâteng, ongghu. Bhunten, turun tangan. Pikir, ya. Sakalangkong. Sakalangkong. Bhulâ, bhulâ, ini bhulâ, Bu. Ada yang sepol. Sakalangkong sè buka kaki, Kak. Biasanya boleh copot muka TV. Ayo, no. Tapi ini kan ayo minum jamu lagi. Ini kak obat segala penyakit apa? Toyota. Toyali. No? Oke, Toyali. Nèka, mon ngènom nèka, buru ghulâ maca sè pertama akan sembuh dari haus. Sè pertama. Sè nomor dua, menambah stamina. Apa bhârâng sè buru penyakit? Kenapa dia suka? Belum segoreng. Maka sampèyan sè ta' terasa ngobângi nèka. Ongghu. Oh, oh, ego. Sampèyan mon produk ding-dinding nèka ta' mellè. Mon nga' di morè, bro, tegal 500.000, bro, mellè. Ta' rèng bisa nèka ghulâ bân sampèyan. Coma mellè kacang ka tetangghâ napa? Anè ka Indomaret, Alfamart, ghi 500 ta' èkala' so-so bi' sampèyan. Kan itu. Mon ka tetangghâ mellè jhuko' èpal-pal. Rèp jhuko', Bu. Sedemi itu. Ta' ollè 15. Sapa orèng ta' ollè kodhak? Enjâ' rapa mon biasa bâli kok bâli 17.000. Lah nyarè ka tempat laèn, dek, enjâ', jiyâ, marè 15.000. Iku arè tandhâ nèng adhèng-adhèng, mon kadhâng-kadhâng ghulâ bân sampèyan ta' mellè, mon ghâdhi morèng mellè, terro kadhâng sosong ta' èpènta. Èngghi napa èngghi? Mangkana ekonomi umat nèka mon terro bisa ghulâ bân sampèyan, mon terro saya. Sè bâdâ lokal nèka kita manfaatkan, baru apalagi è dâlem tadâ', baru keluar. Menèka tola bâdâ air minum kesehatan sè saè ketika itu. Anu napa ghi mellè ka sè laèn? Èngghi napa èngghi? Wo, nèka bâddhâna bhâi nèka lè bânnè, ghulâ ngèbâ dâ' itu, Pak, ini. Aèng napa? Apa èngghi aèng nèka bâdâ sabâb bidin dhâddhi aèng bidin. Sabâb kapak dhâddhi aèng kapak. Bu, nèka bâdâ bâcana rè. Kenapa harus minum Toyalif? Menormalkan kadar asam tubuh, mengendalikan tekanan darah, mengontrol kadar gula darah, menghambat proses penuaan. Kalau minum Toyalif tidak akan tua. Oh, buat. Kaulâ ngènom du kalè pagghun. Mencegah penyakit kanker, memperkuat imunitas, bikin cantik, Bu, bikin cantik, Bu. Sampèyan mon ngènom nèka, sampèyan nèka jhâ' raddhin. Tao nèka sanapa gitu? Maksudnya ibu. Mon 5.000, 5.000 tuh lah, kok di sana. Yâ, patut bânnya' hasil tekan. Yâ, ta' napa, cè' harga ta' pernah bohong. Iki lho, Bang, Ki. Tapè motor kator kadhâng sanèka. Nyarè sè modâ, tapè sè ghântheng, gimana? Mon ghântheng kodhu larang. Iki lho, Bang, Ki. Jadi, bân apa nèko mon larang terros satu ton sampèyan arapa? Pastè kualitasnya ghântheng sanèka, yâ. Karena harga tidak pernah bohong. Nèka, modal gratis arapa? Jadi, SMA aja. Oh. Pak Gede lagi. Allahumma shalli ala Muhammad. Laqad ja'a, ongghu-ongghu dâteng kum dâ' sampèyan kabbhi rasulun, utusanna Ghustè Allah. Min anfusikum, Rasul nèka dâri jennessa sampèyan, Nabi Muhammad nèka manossa. Tapè makè manossa ta' padâ bân biyasana manossa. Manossa biyasa, kèng ta' padâ bân biyasana manossa. Apanya yang beda? Laèn. Wa ajmalu minka ya Rasulullah, lam tara qattu ain. Tadâ' tèngal sè nèngalè salèra ghântengnga padâ bân ghântengnga ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Nabi Yusuf nèka ghântheng. Rèng binè' ngatèla' Nabi Yusuf, neggu' apel, èsèksèk apella, lopot tanangnga sè èsèksèk ta' èghâressa. Wa qulna, "Hasya lillahi ma hadza basyara, in hadza illa malakun karim." Allah, bânnè orèng, malaèkat nèka ghântheng arè. Itu Nabi Yusuf. Nabi Muhammad nèka lebbi ghântheng tello kalè ètèmbhâng Nabi Yusuf. Kèng Nabi Muhammad ta' ngaterjadin. Nèka mukjizatna Kanjeng Nabi. Kèng ca'èpon sahabat, bâuna Kanjeng Nabi nèka ta' toman bâdâ è bâuna sahabat. Kanjeng Nabi mon apolong bân orèng jhubâ', ghântengan dhâddhi. Dhâddhi sè jhubâ' nèka lo' todus apolong bân Kanjeng Nabi. Apolong bân orèng renjhâng, renjhângan Kanjeng Nabi dhâddhi. Apolong bân orèng konèng, konèngan Kanjeng Nabi dhâddhi. Apolong bân orèng potè, potèyan Kanjeng Nabi. Apolong bân orèng ghântheng, ghânthengan Kanjeng Nabi dhâddhi. Apolong bân orèng ghântheng, apolong bân orèng ghântheng luar biasa, ghânthengan Kanjeng Nabi dhâddhi. Rokok persis paling biasa, ya. Ah, iya. Persis, ya. Oh, ta' parcajâ. Ghulâ mon apolong bân orèng padâ, Bu. Andhâ'ân ghulâ dhâddhi. Hahaha. Apolong bân orèng celleng, cellengan ghulâ dhâddhi. Apolong bân orèng jhubâ', pettong di kotor di sebelah ujung. Mana kan? Bâdâ tengah-tengah penceramah ngepos itu. Ghulâ pidato ka Jumma, Bu, ollè sekitar 15 harian. Lah, kocak. Ya, sampèyan mon è attas mè' rajâ, mon è bâbâ mè' kènè'. Yâ, ghulâ nyangko rajâ sampèyan. Ani mon è attas rajâ sampèyan, mon è bâbâ ma' kènè'. Yâ, ghulâ jâwâb, "Asllina, Kèyaè, ghulâ nèka sè rajâ sè è bâbâ." Hai, hui, hai, hui, hai, hui, hui. Maksod mon bâdâ è bâbâ dinna'. Lah, kenapa Nabi Muhammad itu manusia? Polana èpadhâddhiyâ conto dâ' ka manossa. Nabi Muhammad malaèkat, dâ' remma sè nènjhâ rèng bugil. Wal malakul ladzi bila abin wa um, la akla la syurba wa la nauma lahum. Malaèkat ta' andi' embu' bân eppa', ta' ngèddhâ, ta' ngantok, ta' ngènom, ta' ngompa. Dâ' remma sè nènjhâ. Karena Nabi nèka manossa, ghulâ bi' sampèyan bisa nènjhâ. Bagaimana cara makan Rasul? Kènè' nènjhâ. Kanjeng Nabi mon adhâ'âr tello ghârighi'. Èngkèpon ulama, sè èkoca' nènjhâ Kanjeng Nabi nèka bânnè pas kodhu tello ghârighi' kèya. Sè èkoca' tello ghârighi' Kanjeng Nabi nèka nunju'aghi Kanjeng Nabi mon adhâ'âr ta' bânnya'. Makè ongghu tello ghârighi' mon sakalè kaduwâ èghemmet. Dhâddhi sè èkoca' nènjhâ nèka bânnè pas kodhu cè' padâna bânnè sanèka. Makna sè èkalako Kanjeng Nabi nèka napa? Kanjeng Nabi nèka ajubâ'ân. Dhâddhi kapan asarongan bânnè bid'ah. Asarongan padâ noro' Kanjeng Nabi. Karena tojjhuna jubâna Kanjeng Nabi nutupi aurat. Dhâddhi sampèyan pan asarongan, nèka ampon noro' Kanjeng Nabi karena nutupin aurat. Dhâddhi bânnè kapan asarongan pas ta' noro' Kanjeng Nabi, bhunten noro'. Èngghi Mekka nèka padang pasir, ajubâ'ân simpel, cocok. Èbughi sampèyan, ajubâ'ân. Marè ajubâ'ân, ka pasar mècca'. Kan bhidhâ jubâna. Kan èngghi. Dhâddhi nènjhâ nèka, Kanjeng Nabi dhimèn siwak ngangghuy kaju arok. Mangkèn sampèyan ngangghuy Pepsodent, kor ènèyattaghi siwak padâ ollè ghânjhârân. Pepsodent Ciptaden padâ. Cuman, karena Kanjeng Nabi ngangghuy kaju Arab lambâ', maka ngangghuy Arab lebbi utama ètèmbhâng sè laèn. Kèng ngangghuy Ciptaden bân Pepsodent padâ ollè ghânjhârân kor niat siwak. Kèng sè palèng utama ngangghuy Arab. Kaju Arab tadâ', ngangghuy ranca'an ngajhem padâ. Padâ. Ta' andi' kaju, ngangghuy surban padâ, mana solat terro niat siwak, surban. Ta' surbana, ngangghuy lèng kalambhi. Otabâ ngangghuy sarong, sinilah. Padâ, padâ ollè kasonnatan. Kèng coma, mon ngangghuy sarong, mon tempona manjheng, tako' siwak sè è bâbâ nganyel. Iyâ. Apa mangkèn ollè masjid, kan? Apa aja nggak pasar, kayak atas ini, iyâ, kan? Iyâ, malaikat pinter dia, dia tahu. Apa nih, Pak? Binè' ngangghuy rukuna, Bu, ngangghuy rukuna sanèka. Padâ. Niyattaghi siwak padâ ollè ghânjhârân, èkoca' karo Kanjeng Nabi ngangghuy ruku padâ. Mon rukuna potè, ngangghuy 2000 aghellâr. Dhâddhi batik nèka. Dhâddhi, jhâ' karo Kanjeng Nabi, kadhi napa Kanjeng Nabi? Tiga jari. Ya patut tiga jari. Sè èdhâ'âr roti. Rotina dhâri gandum, tello ghârighi' bisa. Mon soto, Pak. Apa bâdâ iyâ? Seminggu ta' marè. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi jhâ' pang-ghâmpang nyala'aghi. Ngangghuy sendok, ta' noro' Kanjeng Nabi, bid'ah. Jhâ' bakso ta' ngangghuy sendok, bid'ah remma. Iyâ, ro' adâ'. Kan èngghi. Jadi, hukum itu yakhtalifu bi ikhtilafil azman wal amkan wal ahwal. Hukum itu bisa aobâ tergantung si kontol. Situasi, kondisi, dan domisili. Nyamana si kontol. Boleh tak, Pak? Dhâddhi, mon tempatta laèn, kanto bân Mekkah laèn. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi, hokomma soro padâ kabbhi persis. Mon padâ 100% ta' bisa. Dhâddhi, sè èkoca' karo Kanjeng Nabi niku bânnè pas kodhu cè' persis. Maknana padâ. Tasri'. Maksud daripada tasri'nya ka'dinto sèttong. Mon pas kabbhi, enjâ' kodhu noro'. Iyâ, juwâl sepèdana kabelli onta, boy. Makanya Nabi ngangghuy sepeda motor, lah, boy. Dhâddhi, siwak ollè kalabân kaju arok, nèka palèng utama èconto Kanjeng Nabi, ngangghuy sè laèn sè pentèng kasar, padâ ollè ghânjhârân, bân padâ èkoca'aghi nèka Ghustè Kanjeng Nabi. Cara asarèn, bagaimana ikut Rasulullah? Sè pertama, wudu. Terus, ngèrèng kanan, adhep kiblat. Mon neng Indonesia, aolo dâjâ. Nèka sè bisa ngèrèng kanan adhep kiblat. Mon bâdâ è dâjâna Mekkah, aolo bârâ'. Mon bâdâ è bârâ'na Mekkah, aolo lao'. Mon bâdâ è lao' Mekkah, aolo tèmor. Karna ngèrèng kanan adhep kiblat. Terus, maca ayat kursi sakalèyan. Orèng mon maca ayat kursi nèka bhâkal èjâgâ bi' Allah ta' kèra èganggu sètan. Arapa mon tèdung sampèyan ètompa' ap-sa'ap? Ta' ca-maca. Mon sampèyan la marè maca ayat kursi, pagghun ètompa', bânnè ap-sa'ap, juwa. Op-so'op. Orèng maca ayat kursi nèka èjâgâ bi' Allah. Salama asarèn, ta' kèra èganggu sètan. Polè, aman dâri sèhèr, aman dâri santet. Pasèra orèng asarèn, sabellun asarèn maca ayat kursi sakalèyan, salama asarèn bi' Allah èjâgâ ta' kèra èteppa' sèhèr. Enjâ' nantang, Ka', mon nantang juwâs. Sang-pasang, sang-pasang, ko' la marè maca ayat kursi. Jhâ' nantang mon sombong. Padâ bâgi sampèyan, Bu. Marè maca ayat kursi, pas ngoca' bisa lakè', "Ella, sang-pasang, sang-pasang." Sèhèr. Yang nantang jebol jadi macam. Baca apa lagi? Kulhu, tello kalè. Pamarè, bânnè kulhu, kulhu, kulhu. Al-Falaq sakalèyan, An-Nas sakalèyan, Subhanallah 33, Alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33. Pas bâdâ nyambit, aduh, arè tèdungnga bânnè atahlil. Dhâddhi, emang Kanjeng Nabi nèka sè èbâlâ'aghi dâ' Siti Fatimah. Ketika Siti Fatimah ka'dinto aserro, lesso, aserro, paya, bi' Kanjeng Nabi èatorraghi sabellun asarèn, maca Subhanallah 33, maca Alhamdulillah 33, maca Allahu Akbar 30. Nèka mon noro' Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan èberri' Nabbhi sè manossa, tojjhuwânna anapa? Ma'lè kaulâ bân ajunan bisa nèndhâ. Karna mon Nabbhi nèka malaèkat, bisa maèlang, bisa ngabbher. Kèng sè nèndhâ ta' tao kaulâ bân sampèyan. Èberri' manossa, akhèr kaulâ bân sampèyan bisa nèndhâ ka ollina Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Yang pedagang, tirulah baginda Rasul. Jadi Nabi ini kemana dagang kok jarak pakan. Makanya Kanjeng Nabi ketika umur 25, nèka èutus adhâghâng, Siti Khadijah ghetton. Polana dhing Kanjeng Nabi nèka langsung paju, dhing sè laèn ta' paju. Akhirnya Siti Khadijah nyoro dâ' ka Maisarah untuk menyelidiki Muhammad bagaimana cara berdagang. Ternyata Nabi Muhammad nèka cara dhâghângnga sèttong modella, jujur. Nèka dhân kaulâ ngala' dâri Siti Khadijah 10 dirham, bi' dhân kaulâ èjhuwâl 11 dirham, kaulâ ollè bâdhi neng 1 dirham. Èko kaulâ bân lak-olak ka buru. Ollè kanto na buru. Bârâmpa, Bu? 60. 50. Billahi polak ka ta' ollè. 55. 57 ghellâ' katello sè nabâr, Lè'. Padahal bâgi lana ta' entar, Lè'. Bâdâ sampun, Lè'. Ini potongan ini campur. Kita ikut. Cek sini. Mon ontong Kanjeng Nabi, èdâ kabâdâ. Mon rogi, ta' sa-kassa, percis bân bugil. Mon rogi, tokang kabbhi orèng. Ontong, ghu bâdâ rèng tao. Kan ènggi. Coba èla tokang adhâghâng rogi, kaè tanya'aghi, dâlem sajhuwâl, billahi rogi. Alhamdulillah, mon rogi. Coba abâdâ 50 juta. Kok dingin hasil kuah? Ya, ollè saroko'an. 50 juta saroko'an. Sapora, Kak, mon 50 juta ngaroko' sakalèyan, bâgi bibir dhâddhi bâjâr. Mon ontong kabâdâ, mon rogi jhâ' saka. Ini kan Nabi, makanya dalam Quran, "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits." Mon andi' nikmat kabâdâ, mon senneng patao, papeddhâng sebagai bentuk syukur ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon andi' sossa jhâ' sakassa. Sampèyan mon andi' sossa sè ngapus status, "Ya Allah, kenapa selalu bertubi-tubi dan tiada henti?" Dengan hati pedih serta langkah letih, semua derita ku bawa berlari. Mau lanjut sama nggak lanjut ini? Ya, pabri ayat cengeng, manidang bukti lanjut. Soroy mulai lagi. Kaulâ mon ngoca' kaulâ polè, jhâ' bâgi entar talè ka bungkana paong. Itu mak keringat benar. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Yang jadi pemimpin, tirulah baginda Rasul. Beliau lebih mengedepankan yang dia pimpin daripada diri dan keluarganya. Menjadi pedagang, contohlah baginda Rasul yang jujur dalam segala hal, ta' toman kal-ngakalè, bahkan arghâ ngolak ka èkabâlâ. Rang-rang ngabâlâ arghâ ngolak ka orèng, Bu. Ini paberdagâng ngabâlâ arghâ ngolak ka bârâmpa. Dan Nabi èkabâlâ. Yang menjadi keluarga, jadi laki-laki, contohlah bagaimana baginda Rasul menjadi seorang suami. Ta' toman andi' bahasa kasar, ta' toman masakè', ta' toman andi' bahasa sè matersinggung. Raji-rajina Kanjeng Nabi nèka toman akompol atanya dâ' Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, dâri sadhâjâ raji sè bâdâ nèka, raji pasèra sè palèng èkanèser bi' ajunan?" Karena Kanjeng Nabi nèka mon secara zahir bisa adil, tapè mon secara atè èpon kètab, bhunten, bâdâ rajina Kanjeng Nabi nèka sè istimewa. Dhâddhi bânnè pas padâ mon secara mahabbah, meskipun secara zahir Kanjeng Nabi nèka padâ. Kèng mon secara atè ta' bisa. Ètanya'aghi bi' rajina, "Dâri raji sè bânnya' sè palèng kanèserran sè sèra? Sè ka'dimma, ya Rasul?" Kanjeng Nabi ka'dinto lagghu' bi' ko' èjâwâb. Ta' èjâwâb. Sèng malemma Kanjeng Nabi ngobângè sello' 11, hadirin. Samponna ngobângè sello' 11, rajina sè asarèn è compo' bâng-sèbâng, èyaterrè sello' tong-ngèdhângan. Marè ngallè dhi kanto, entar ka raji sèttong èberri' sello', ghi' entar ka raji sèttong èberri' sello', entar. Kalagghuna ketika rajina apolong Kanjeng Nabi pas ajâwâb, "Tang binè sè palèng èkanèserra, jâ. Malemma bi' engko' sè èberri'i sello'." Bo, bhunga kabbhi, "Alhamdulillah, Pa' kangko'." Canggung, "Alhamdulillah, Pa' kangko'." Padahal 11 èberri'i sello' kabbhi. Oh, iya. Mon Kanjeng Nabi makè raji bânnya' lo' padâ bi' rèng kanto, lo' padâ bi' rèng Bhângkalan, lo' padâ bi' rèng Madhurâ. Kanjeng Nabi araji polè nèka omor 57. Pokok sè tertentu nèka bânnè bâktona rèng lakè' lebur ka rèng binè'. Kanjeng Nabi jhâ' sakèng napso sè ètoro'è omor saghâmè' la arajhi bânnya'. Buktèna bhunten. Kanjeng Nabi omor saghâmè' arajhi Siti Khadijah. Siti Khadijah nèka bânnè paraban. Sampè' omor 40 taon ta' arajhi polè Kanjeng Nabi. Pas arajhi Siti Aisyah. Omor 51 baru Kanjeng Nabi arajhi polè. Mè' arajhi polè. Lakèna èghibâ aperrang matè, andi' ana' bâdâ sè araban. Allah sè makon èro kabin, èkabin bi' Kanjeng Nabi. Bahkan bâdâ rajina Kanjeng Nabi sèttong sè anyama Siti Zainab, nèka sè makabin Allah secara langsung. Allah nèka makabin manossa nèka duwâ'. Sè partama, Nabi Adam bân Ibu Hawa, Allah makabin secara langsung. Sè nomer duwâ', Nabi Muhammad bân Siti Zainab. Kanjeng Nabi arajhi polè, bânnè marghâ napso. 51, Bu. Mon mangkèn coba ngajhi ka 51. Dâ' remma kakè, Pak? Ghi' terro ka paraban. Ora, ora. Ora, ora. Lo bisa. Lo umur 50, ya lo bisa. Masa, Pak? Pakai tan petaki, lo bisa. Hah? Kerso. Ker ta' maso'. Omor 51. Tambah bâdâ rèng 51 cè' lebur ka paraban, kan? Lah, bânnè, Pak. Ya, bânnya' ghi' sara, Pak. Nèka ngala' sakapra. Sakapra nèka rèng lakè' nèka 40 ka 50, nèka 50 ka attas nèka la bânnè bâkto rèng lakè' lebur ka rèng binè'. Ghân 50 nèka nontok, Pak. Èngghi. Mangkana ghulâ mangkèn, Bu, sè molè jhellingan, mungkin omor 30, ghulâ. Nah, omor 50, ghulâ, Bu, lepas di 50, ya. Memang dingatur, ya. Ayo, tuh. Janda lo, Pak. Kalau semua pun body gitu. Allahumma sholli ala Muhammad. Kanjeng Nabi arajhi polè nèka omor 51. Mon ghulâ bân sampèyan mangkèn arajhi polè. Abu, sè arajhi omor 30. Rajina, paraban kabbhi. Kanjeng Nabi janda kabbhi, bahkan Siti Saudah, rajina Kanjeng Nabi, ta' poron èajhâk asarèn. Asarèn bân Kanjeng Nabi nèka ta' poron. Sè pentèng la èkabin, ètoro' apolonga è akhèrat. Laèn Kanjeng Nabi bân ghulâ bân sampèyan. Mangkèn è Bhângkalan Nabi nyempa' paraban kabbhi, ghulâ para ta' mèlo aèng. Laèn, 51, hadirin. Coba nyata, secara kedokteran, 50 nèka mentok manossa nèka. Mon ka attas nèka, ya, bâdâ sè. Mon 50 ka bâbâ, Kanjeng Nabi 51 bâru arajhi polè. Nunju'aghi napa? Kanjeng Nabi akeluarga ka'dinto bânnè marghâ urusan napso, tapè kèng atoro' parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon Kanjeng Nabi kasokan omor 25, Bu, makè arajhi bhândhu, jhâ' ghântheng luar biasa. Èngghi napa èngghi? Makana, di dalam keluarga Rasulullah ta' toman kasar, ta' toman mokol. Ta' toman. Apa ndak boleh sampai laporraghi ka polisi, lo toman Kanjeng Nabi. Bahkan è dhâlem molod nèka ca'èpon ulama, Kanjeng Nabi nèka lo' toman mapas. Rajina Siti Aisyah nèka omor 9 taon. Ta' toman, Pak, molod. Sa, sa. Lo' toman. Ya Humaira. Napa Humaira? Min ahmara. Orang yang pipinya kemerah-merahan. Ya Humaira, wahai orang yang pipinya kemerah-merahan. Bala, ya Rasul. Coba mangkèn ta' lèbât sampèyan ka binè lagi. Ya Humaira, kan sè binè apa ghârângnga itu? Jhâ' ghulâ bân sampèyan sè mangkèn, sè lèbur mon karo mon car-pacaran. Mami, Beb, Baby, Ayang, Aa, Ee. Lho kan? Mon papi, mami. Mon abi, umi. Mon aa, incrèt ya. Mon ghi' anyar, aa, ee. Mami, biar tidak ketahuan tetangga, saya balik panggil Mima ya. Iya, papi saya panggil Pipa. Ada nama spion. Perahan dong. Mon ghi' car-pacaran. Andi' ana' itu mau ke Mang Kacong. Kan ghi. Oh, waduh, mon ghi' anyar. Mon ghi' anyar. Gunung tinggi kulalui, bola, bola. Iyâ, mon ghi' anyar, iyâ, iyâ. Coba tèngghu sè omor 5 taon. Tèngghu laguna dâpor. Bagai diremmasna Sakitnya hati. Kanjeng Nabi ta' anyar, ta' laju, ta' toman masakè' dâ' ka rajina. Mangkana, sèra saos kaulâ bân ajunan. È ka'dimma kaulâ bân ajunan. Kalau mengikuti baginda Rasul, insya Allah kaulâ bân ajunan bhâkal bhender, insya Allah kaulâ bân ajunan bhâkal saè. Amin, Allahumma amin. Ora sajjhâ. Mon binè' adâ' laèn toro', Ka'. Nah, terros setto. Mangkè binè ghulâ sanèka kèya. Bâbânnè mon èko pangajiân ghulâ. Terros ghulâ. Mon orèng padâ dhâddhi toro'. Sapa sè ngoca' korang? Pon, mandhâr bisa anèndhâ ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Amin. Sehingga kaulâ bân ajunan mon la nèndhâ ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, maka kaulâ bân ajunan èako, kaulâ bân ajunan ka'dinto lebur bân cinta dâ' ka Allah. Mangkana èdhâbuwâghi bi' Allah, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullah." Kabâlâ Muhammad, mon manossa ka'dinto lebur dâ' ka Allah, senneng dâ' ka Allah, fattabi'uni, atoro'a sampèyan kabbhi dâ' kaulâ, ca'èpon Kanjeng Nabi. Tandhâ kaulâ bân ajunan asambhung bân Allah, kaulâ bân ajunan atoro' dâ' sadhâjâ aturan-aturan, otabâ dâ' sadhâjâ lalampan-lalampan, otabâ dâ' sadhâjâ akhlak-akhlak ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah, orèng Bukit RW 5 atoran ka'dinto termasuk orèng-orèng sè atoro' dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Buktèna mangkèn saos abâdâ'aghi acara Dzikra Maulidir Rasul, ngghi? Napa Maulidir Rasul? Maulidir Rasul nèka amaulid è bulân Rasul. Ya kan ta' apa-apa, Ka'. Bulân apa-apa amolodhân nèka kan padâ, ngghi? Mandhâr bi' Allah ètarèma'a kabbhi. Mandhâr dhâddhi lanjhângan ollè syafaat. Sè hadir mandhâr èpasalamet. Mon bâdâ sè andi' masalah, èangka' masalana. Mon bâdâ sè andi' panyakèt, èangka' panyakèddhâ. Mon bâdâ sè andi' otang, lekkas majâr otangnga. Mon ta' bisa majâr otangnga, sè maotang mandhâr loppa'a. Amin, Bu. Mandhâr bâdâ tekka hajat, amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, saka'dinto sè bisa èpadâpa', korang lebbi nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', kabhendherran mutlak fadl dâri Allah. Manabi bâdâ sala dâri sè èsampèyaghi, kasala'an murni ombâr dâri kaèngngan bhâdhân kaulâ pribadi. Sanaos sampèyan ghâjâ, samoghâ sè èpadâpa' sanaos sakonè' dhâddhi lanjhângan kaulâ bân ajunan semangat untuk ittiba' li Rasulillah, untuk noro' dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, sehingga mon la noro' Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan bhâkal salamet, bhâkal bhâjjhrâ. Amin. Allahumma. Saka'dinto sè bisa èsampèyaghi. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.